Alungkham lou te dinga leiset khel a lungkham poi na. Alungkham ho dinga vang hi, thina le hinkho hi akivet chet jengin. Lungkham le le kipana hi akilhon ahin. Gentheina le nopsahna kilhon ahin. Thina le hinna kilhon ahin. Tulai tah hi. Mi ho ding hin, hinna lai, hin lai tah hi, hinkho nop lai tah hi, ni chu anei jouse gampam a jam anei lou sese lamkai hin. Gal matum in pang uvin. Tulai tah hi gal kilal hen lang le, meithai tampen ni hi keiho hi, thingnoi te hi kahi uvin. Oi vang noi pouvin ati nen la, meithai tampen ni hi, kaji te ho ka vena ka na ka noi sese ti che che jengin. Tuhin khat ina hin mi haosa te khat hin kaji te ho ka che nang le. Na ji ni pi bola, ni sum le pai na kihol le ti ama ti ding hi. Akipat nia kona, tarik 3 nia kona chapang kasol lou hi, tuni chana hi, in hung lou mi. Khatvei cha in hung lou lai lou mi.